aquí estoy con mi mamá que se vea que se jodieron. Entonces aquí vamos. Ven, mi amor. Mi amor. Mi amor. Ay. Me pegué en la puerta. Ven, mi amor. Ven. No sé si vean. Sí. Necesito. Si no lo ven, pues. ¿Sabes qué? Es que estás esperando el brazo, pero... Sí, estaba haciendo musical, pero no me salía. Me salía que mi número estaba mal. Que mi número estaba mal. De teléfono, pues. No puedes verla. No puedo. Venga, venga. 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 Es que te lo voy a arreglar. No me muerdas. ¿Lo quieres? No te lo voy a lanzar porque así yo. Mira. No sé lo que le dé, pero le doy pone para que no me muerda. Ya saben, mordeduras de peleas y perros. Bueno, eso. Se apagó.